Erik. Oh fuck. Du måtte nok være i bolten, man. Skriva. Jag ska vinna 4-3. Nei, man. Men med ene marken, man. Var 6 sekunder efter. Jeg vil tøpe mig sgu. Det var så fucking skriv, man. Good. Jag verður slöka tölunni auðvitað. Vilka visser upp på skummen, sko. Jag tror det är på boi, sko. Du ska ju... Nej, sant. Oh fuck. Kerst. Kerst. Jesus, så længe, sko. Whatever. Wow, Yes, nice. Jeg gerði báðir mistök, sko. Fyrsta síðan að. Ja. Ég var bara að gleyma að hann spamma og við vorum bara safe. Ja.